Jesi čuo to mi? Čulo se ono od usisavača iz Teletubbiesa, onak. Da. Čuo se tak da umre sam, Pozdrav ekipa, igramo Left 4 Dead, s nama su Geba, Hopa i Slender. Pozdravite dečki. Zdravo. Pozdrav. Evo, vraćamo se natrag, evo. Ubacili smo nekoliko novih modova. Kao što ćete vidjeti. Mogli ste sad vidjeti Teletubbiesa. Ko je Franklin? Franklin je Slender. Slender, znaš kako pištolj imaš zakon? Ajde idemo. Balke lude. Ajde dole, Slender opet ima mikrofon ne radi. Isuse Bože. A ne Teletubbies. Gdje je Slender? Slender mikrofon te zajebava. Ovo jezivo je. Lala. Tinky Winky. Isaj. Udri Tinky Winkija. A Tomi, znaš onaj flashlight? Da. Meni ti je roze boje, ja ga stavim. Ovaj nema pol glave i živ. Da, i trči. Ja mislim da ga je već neko osakatio, evo. Ajmo dalje. Ovo je A daj gle ovo sve šareno, ko gumeni bomboni je. Što sam stavio ovaj flashlight, kurca ne vidim. Čekaj, šta ti roz osvijetlja? Ujeboti da ovaj veliki. A, pucaj ovo govno. Ode Tinky Winky u glava. A jesi čujete kako govore? Lala. Meni je još malo smanjen zvuk u igri, pa se toliko ne čuje. Ajmo dalje. Pazi, tam je po. Lala, gle ovo, nema glave Teletubbies. A, pašću sa zgrade. Ja isto majku. Dokle ti Teletubbiesi, ne tamo ići ravno. Imate pie bomb tu unutra. To je isto ono sranje. Ajmo dalje, tu gdje je Geba otišao treba se ići. Svi ide mala djeca jebote da koljamo Teletubbiese. Evo ih vamo. Dobro, ja sam sebi uzio. Ovo skočio dolje. Tinky Winky nema ruke. Ajme pa. Koji ono gej od njih? Tinky Winky. Daj, nemoj me gurat Geba, govorim bog te. Ja isto. Ja, daj, ko me gura? Pazi ovo, vamo nisu Teletubbiesi, vidi ove. A da, to su zaostali. Nisu i Slender, daj, moderni. okreni se da vidim te malo. Stani. Kroz prozor, izađi ti onda... Vidi ovoga, vidi kroz vrata, kreten. Nije. Čuj ga, Dipsi. Lala. Lala, nemoj Evo mi imate ovo. tu oružja. U stvari ja sebi uzeo digao. U nešto me ulovilo, Aj, mene vuče. Evo ga, idem. Ne, nabija frajer sa mnom, pomoć, mrtav sam. Evo, mrtav, ubio sam ga. Sleđa me jebu. Kreten. O, ja gorim je. Čeka, daj bog ti se jebu. Ču njih, i oni viću, lala. Moram se izliječiti. Daj, pomozite je. Lala. Ode ti, gle kak tuku bolje. A vi ste prošli kroz... Evo nas natrag. To je jebeno, tu ne vidiš ništa. To je dim. Dobro, četvorita vrata više. Dobro, imam ovo flashlight, ali roza jebate. Asasina, jel? Materi, nije pogledao. Mamu. Nemojte ne... Aj za mnom. Imate, evo ja se pištolj sebi uzeo, imate pušku tu. Pumpa. Ekipa pumpu imate tu. I medic. Gdje ste otišli jebate? Biš. Evo me, ja sam tu skoro. Super, mene ste ostavili. A daj odjebi, lala. Imaš medic tamo i pumpericu. A, pao sam,
Vraćamo se natrag. Daj me healaj, daj uzmi neko ovaj heal da me healaj, pošto ja imam ovaj za oživljavanje. Ne mene, ne mene, ne mene, ne mene, ne mene, ne mene. O, ti bi da me pipaš. Ajmo dalje. Jebote lala, jebote puk. Svog dipsija. To mi mikrofon te zajebao. Dipsi još nisam čuo. Čuješ? Dipsi od onih malo bržih. Jel me čujete? Da, da. Uspio sam u ovoj borbi štrgat mikrofon jeba. Ovaj... Nešto me jaši bog. Nešto me jaši. Moš umrijet više, man. Umri bog. Sorry. Leđa, leđa. Gdje ste vi, bog te? Jebi dipsi. Bježi unutra. Oj, sorry. Leđa, jebote. Če, oni mene napadaju, ja u toj zbrki ja tablete gutam, za živce ono. Nema problema, Treba dati teletabisi me jedu, Imam ja heal, ali imam ja ja ću heal. za živce popit tabletu, pa vi udrite. O, evo, pumperica ova druga, drugačija. Ne, neko mi se izbio u lice. Otkud dolaze je? Iz ovih vrata tu. Imate tu pavi. Dipsi! A nije Dipsi, ovo je bilo ovaj Tinky Winky, sjebali su. Čujem unutra. Imate tu motorku, Ti mi ja prvi je, čekaj. Ja Kad je neko bacio vatru i zapalio me, ono. Ja nemam pojma ko je to bio. Ja to govorim. Ajde, leđa nam dolazi. Imate motorku ko će tamo, imate i sjekiru. Ko je uzeo motorku, hopa. Hopa mene režeš, pazi. Dipsi! Kako luda stvar je. Ajmo gore, ajmo A gore. otkud ćeš Evo, tu ti su ljubit puške. često govno? Ja daj mi snajper. Ima tu dolje tablete. Malo sam se nafiksao sad. Jebi ga, kad svijet poludi, šta ti preostaje? Nek se drogirate, a. Vuče me ovaj majmun. A pao sam se dole, ja ti ne mogu pomoći. Evo vještica je tu. Ja Kada sam ja već s ga. motorkom, gdje je? Hoćete, aj dolazite vamo, vještica je tu. Ko je pogodio? Ko to kmići toliko? To je Lala odjebi! Ko to kmići tu? Jebote. Skočite, dobro. Bacam ovaj kurac. Pa vidi kopu, Vidi što jedu, Hop, pili. Jebote lala, ja pijem tablete dok me ne nabije. A da, to je najbolje, kad je frka popi tablete i... Čujem nekog džavla velikog. Sve ti je ravno. To su normabeli, gle ovo, bog te izgleda ko torta neka. Čekaj, ne moramo tu, Ajmo moramo Koji tu. masakr sam napravio, Ne možemo tu. A mislim da tu moramo gore. Teksaški masakr motornom pilom. Znači ovo zeleno što imam u ruci. Imate tu medic. Joha. Ko je uzeo bocu? Ti kod. Ovo je kod mene. Imate tu ovaj, kak Sander kaže, riba. Gore ili dole? Ujebem ti ovaj veliki duš. Ja memo kod tebe. Bježi dole. O, sve zapališ, nemaš brige. Tebe ubijem skoro. Isuse, kogo ta vatra traje? Evo i bog te. Bjež, bog. Gorim. Ja sam unutra. Gorim ko božićno drvce.
Evo nema ih više. E, ima ko kakav medik. Ja sam sad popio, svi sam Imam što ja preko. tablete. Baš moj lik ovak sporo trči. Evo ide ovo veliki, ide veliki, pazi. Ljala te tuđe. Jesi čuo to mi, čulo se ono od usisavača iz Teletubbiesa, onak. Da. Čuo se tak da umre sam, Daj device. Imamo... Houston, imamo big problem. Koji? Evo moje pumpe najdraže. Problem nam je ušao unutra. Bome. Mrtvo govno. Tu imate laser da si možete staviti. Čekaj, to safe house ili je sam nekakva To je samo oružarnica? oružarnica. Ja sam svoju pumpu sebi uzeo. Heineken sam uzeo. Da ti kaže Ti si ovo našao je... Heinekena. Imate medic tu. Isuse, pa ne znam šta bi uzeo od ovoga. Ajme, daj mi kalaš. Meni pumpa ova najjača. Iseglo oružje, pa i ko bi uopće htio možemo. da ići, evo te, možemo. pa tu se skampaš unutra. Evo I može. dok imaš... Radio je pozvao ovaj, sad se pazite. Nisam ja unije. Pa Nisi moramo dobio van. Heinekena. Gdje je dobio Heinekena? Imate i pumpu. Vodu. Vodu sam ga dobio. Ja je. Evo moramo ići u dućan. Ne, sad ćemo da, kad ovaj lik zove. Gdje ste vi, bok? Aj za mnom. Ispred. Možeš popreko, ne moraš dolaz dole. Slušaj sad ovo. Već nas sjebao. Vidi he. Kud sad idem? Di god hoćeš, vjeruj mi. Moramo ući u trgovinu i donest... Kak? Donest onaj Coca-Cola. sok. Ajmo svi. Šta treba? Čekaj, ja mu pokupio soka. Imate palicu u dućanu. I mu... To je odjebi glupi. Ajde, evo Vele me. bombonu. Jesi pokupio? Jesam, evo me. O jevi. Jebote dipsi, jebote lala. Gdje je ovo? Trči. Vidjelo svi Tinky Winky na meni jebote. Dipsi! Moraš ići vamo. Evo idem ja, već sam ja tam. Ko to kasni, hopa, požuri. Jes. Aj baca powerbomb, bježi. Došli od nekoja vrata. Ko je ovo, Bio me- Teletubbies me bio vamo. Evo dolazi, vidim koliko ih je. Kad si već tu došao, bog te. Jebala Pa ga pričaš bol. dipsi, pa nisi ti dipsi, glupačo. Idemo nazad, jel? Evo ga, sad se vraćamo opet tamo. A jebo, pas man. Malo tebe, malo njega. Da, ima ko kakav medic, hodan ko tank neki. Imam samo onoga. Imam ja. Još kopa kakve tablete, da me nafiksaš. Daj čekajte, jebote, hodan ko puž. Yes. Daj baci neku drogu. Pada je. Evo. Slendra, kako imaš slatke zube, Znam. To su Sad mi na ljudi znate mater. da je onaj, kak se zove taj iz GTA, idiot, peder. Franklin. Kad pipa ovako. A ne, onaj je Trevor. Ne, ti si Trevor. Ne, ti si Franklin. No, ti si- Trevor je men legendaran. Trevor je dobar, a. Iza ograde ih čujem, penju se, Evo ima vam Evo, nekako vuče me ide. jezničar ovaj. Pomoć, bravo. Bravo. Letek treba. Ima unutra kakva puška. Ima unutra pušaka, ako vam treba. Ima moja koju sam Jebote, iskoristio. ubija me ovaj. Oh, jebe. Hvala. Ćeš batine pokup. Grabbing a pipe bomb.
Imate tu plinsku bocu pa pokupite. Prebi to iz šupke. To je safe house, ajmo. Čekaj da prebijem kojeg. Gledamo ga hoda ko... Ajde. Čekaj, čujem onog glavnog, debelog. Tu iza ove ograde, iza tebe. Evo vidim ga, vidim u stijenu, evo ga penja se. Ajde ulazite. Slender. Još jedan. Daj, nemoj mi jeb. Ajde. Ajde ulazi. No, Uđi, razbit ću ti. Tikovo. Ajde.